Ynthaw world record Lionel Messi haka football lashai ka step haka jingle kai persha ya ka New York City. Kubla ya pi ke parlok standard ban singap ya ka kubo sport haka ke channel. Ka jingle kai semi final jonka MLS Cup lane ka jingyakni banyo kur ya ka namladu haka Eastern Conference kan long hapdeng ka club Inter Miami persha ya ka New York City. Kaban salong haka por Southsteng lashai menstep. Kumta lada Lionel Messi unyo kawai ka assist haka jingle kai lashai ka step persha ya ka New York City Messi unsa $1,000 ya ka world record aka jingle kai football haka ba unsa long tangma marway urang likai ubayo kurbun tam ki assist haka jingle kai football namar menta Lionel Messi udang yarang kad bar urang likai barim kari Hungary Ferran Pukas haka bakila yo mar South League assist kumta lada Lionel Messi unyo kawai ka assist lashai ka step haka jingle kai persha ya ka New York City Lionel Messi unsa tamno ya urang likai barim jongkari Hungary Ferran Pukas haka ba Messi unsa yo South League assist but unsa $1,000 ya ka world record kum urang likai ubi kurbun tam ki assist haka jingle kai football Shushu ka club Inter Miami hapo ka jingalam jong Lionel Messi kumu kapten menta kala $1,000 ya ka record haka ba ka club Inter Miami kadai ka sin kamaningkong ya ka banyorung syaka semi final jong ka MLS Cup lane banyakni ya kan namladu haka Eastern Conference but lada ka club Inter Miami kan job lashai ka step persya ya ka New York City kan dai ka sin kamaningkong ya ka club Inter Miami ban poi syaka final haka MLS Cup but banyokur ya kan namladu haka sin kamaningkong haka Eastern Conference te parlok ngin sapai hato ka club Inter Miami kalala ne man penlim ya kan New York City hapo ka jingalam ukur yalikai jongkari Argentina Lionel Messi bad lada ka club Inter Miami kan job la shai ka step persya ya ka New York City bad akan nyau tarik ubnai nopra ka badai ka final jongka MLS Cup ka Inter Miami kan sayokur artli ki trophy menta usnem hapo ka jingalam Lionel Messi kumu kapten te parlok ngin sapai bad ngin sasaki la shai ka step hato ka Inter Miami hapo ka jingalam Messi kan la ne man penlim ya ka New York City haka semi final jongka MLS Cup bad banyakni ya kan namladu haka Eastern Conference te parlok tang kile ki kubor ngangai be pila seutu ngin sai kendu hakwe pat ka video kublai shibon